Leitosa. Pour grimper jusqu'au sommet, je dois m'arracher le cœur, le ventre. Je dois m'arracher les os, le sang au pic de la défaite, jeter les pierres, la source. Ne rien faire, avait dit l'homme, c'est ça le but, voilà. Voilà. Le plus difficile est de ne pas penser. Ôter sa laine de brebis noire et l'histoire en dessous aussi, on la quitte. Le couloir de Danzig, les lignes, les frontières, ouvrir les camps, sortir, voilà, voilà. À chaque pas, enlever les mots, les noms, par la racine. Look-up, décapité. Look-up, c'est la tête en occitan, dit ma fille, elle découvre. Je m'éteins, j'éteins. La lumière, la lampe, il est tôt, on grimpe, on marche, on décapite, tout y passe, même les rêves, fini. Les salariés de la bonne cause, fini le samouraï à la moustache, les entrepôts, la peur. Tourner à gauche ne suffit plus. On grimpe, on va jusqu'aux crêtes du diable. J'arrache la racine du mont Baleitus, batte la vallée. Leitus, leitosa, laiteux, j'effrite entre mes dents la roche mère. Tous les trois on grimpe, tous les trois moins un, ça fait 0. On approche, des traces mauves dans le pierrier, le chaos, la coulée concassée des hauteurs juste avant les crêtes, nous franchissons le chaos, les déjections de myrtilles dans le chaos. La dernière station des migrateurs par le vent du sud. J'aimerais bien me sentir quelque part, a chuchoté mon père avant de mourir. Il y a quelques jours aussi, mon utérus s'en est allé. Ont-ils franchi le mur? Il n'y aura pas d'enfant, regrette Antigone la gorge close. À chaque pas je vide. Un peu plus fort mon sang, mes os, et qu'il ne reste rien, dit l'homme. Depuis 24 heures, il ne parle presque plus, pas comme mon frère, qui à l'enterrement avoue faire des listes de sujets pour la conversation. Si je ne suis pas drôle, c'est la chute. Nous chutons. Chaque jour nous rapproche de la terre. Chaque pas nous allons plus profondément dans le cœur du massif. J'arrache une à une mes forces et je me fiche de savoir si le guide m'aime encore, s'il est déçu, ou si ma fille plante en riant ses pieds dans la rivière. Il n'y a rien que des corps marchant sur la planète nue et la lune. Cette balafre, ce morceau arraché de la terre, nous sommes au centre, avait dit l'homme, et ne tuez pas votre père, le monde s'en charge. Je me souviens de cette phrase, car ici, c'est pareil. À l'ombilic, le glacier est perdu, la plaine de la Paca est vide. Las Neus. En occitan, les neiges. Le glacier de Las Neus n'en a plus. Autour de lui, la pierre, et dans le val où s'était endurci son froid, 3 lagunes d'eau pure frissonnent en silence. Elles drainent à la surface une poussière de cendres, granit broyé, moraine comme un brouillard, parant l'image des falaises à l'envers dans l'eau grise d'une éternelle neige. Ma fille court, brindille blonde dans la toundra rose, les mains pleines de boue, elle rit. Au centre du massif palpite le souvenir d'un cœur immense. Voilà le cri du sable, dit l'homme, et il jette son nom. Calcaire. La structure calcaire, bien définie par sa formule,
sa formule répétée, sa formule répétée dans le réseau cristallin, atome, groupement d'atomes, groupement d'atomes, répété, unité qui se répète, mort, métrique, morique, mort, son élémentaire émis lors de la phonation. Phonation, phonème, langue de Morène, morique. Ce sont des éléments, des structures élémentaires qui dialoguent, qui musiquent, composent, se décomposent avec le temps, avec la pression. Les petits animaux morts, moribonds, moriques, le plancton, les coccolithoporides, mais aussi les gastéropodes, les huîtres, les algues, les coraux deviennent des carbonates dans les océans entrent dans la composition du calcaire, forment des minéraux, de petites unités fossiles, des symétries à la formule précise, répétées en période dans le cristal, les cristaux, les unités de dialogue. Diaclase. Il a les yeux qui brillent et la peau qui brille. Il a les dents qui brillent et sa parole, ignée profonde, remonte lentement. Dans la voiture, il brille. Son visage est froissé. La fatigue est son seul parent. Comme la neige, je fonds. Comme la glace, il brille. Nous échangeons des grains de quartz. Ce sont des mots. Il me rassure, car tout son corps les reçoit. Comme la terre reçoit la neige qui se dépose sur l'os érodé des boucliers précambriens. Sa peau est rouge, indienne. Elle a bu le lait de l'Hindu Kush. Derrière lui, des hommes et des femmes avancent. Il remonte l'air glaciaire par le détroit jusque sur le pare-brise. Au centre de la terre, il y a une graine et une histoire. Fer, nickel. Elle remonte par la bouche. Dans le lac gelé, nous nous sommes baignés hier. Le soleil brillait moins que ses yeux. Sur les coteaux, les buissons commençaient à rougir. Nos amis, comme un seul, couraient dans la nuit jaune. Il y a des instants qui ressemblent à des perles. Le jour du grand vertige, c'est ce collier que l'on égrène, il dit. À son cou, je vois un chapelet de balles. Dans sa montagne, les guerriers cachent des armes que mon pays leur a vendues. En altitude, pendant 30 jours, il a marché sans jamais voir ses pieds. Là-haut, c'était la nuit. Quand nous sommes descendus, j'étais un adulte. En Iran, pour la première fois, il a vu une voiture. Sous sa neige, maintenant, sont endormis des hommes. Ils n'ont plus froid, mais ils pèsent. Car ce que nous avons laissé, nous les portons. Adossé à la banquise, il imite le tir répété des mitraillettes. Moi, je lui apprends à compter sur ses doigts le pas qui rapproche les femmes de la lune. Au col d'Arras, je lui dis, on a réintroduit, venu des steppes mauves, un ours, orque, dans sa langue. Il paraît que la terre vieillit. Face à face, nos deux cœurs réunis battent, comme dans le premier corps. La pression du magma permet d'ouvrir des fissures.
diaclase. Lentement refroidie, la roche fondue cristallise. Dans la voiture, ses yeux brillent.